porque también parte de los videos van a estar en el canal de YouTube. Hoy, aquí en Las Vegas, veremos el show de Monster Truck más emocionante del país. Esta pista de carreras pondrá a prueba las habilidades de los pilotos, pero ¿quién obtendrá el trofeo y se irá como campeón? Estamos a punto de descubrirlo. Preparémonos para grandes dosis de entretenimiento de alto octanaje. Seguimos con la carrera. Ahorita vamos en primer lugar. Y ganamos.
Seguimos la siguiente carrera. La gente aquí en Salt Lake City está realmente emocionada y tengo el presentimiento que este espectáculo será increíble. Prepárense para el choque de titanes. Seguimos. Aquí puedes diseñar la apariencia, comprar refacciones nuevas, personalizar y actualizar tu camión. Para tener una oportunidad tenemos contra oponentes más 69,905 experimentados en eventos más importantes, debes actualizar constantemente tu vehículo. La mayoría de las refacciones no están disponibles actualmente. Puedes desbloquear algunos de ellos compitiendo en eventos, otros completando desafíos de patrocinadores o por un precio. Puedes comprar la pieza desbloqueada o cambiar el diseño del camión. Vamos a ver qué podemos comprar. Una calcomanía. Pues a mí nada. Lo hacemos carrito. Aquí es donde puedes administrar a los miembros de tu equipo, firmar contratos con patrocinadores o consultar las estadísticas de tu carrera. Selecciona vacante para ver los candidatos para tu equipo. En este momento, puedes contratar a alguien de entre unos pocos candidatos, pero otros especialistas estarán disponibles a medida que avances. Los candidatos representan diferentes profesiones y tienen sus propios conjuntos de habilidades. Cuando contratas a un especialista, debes pagar el costo de contratación inicial y dependiendo de su conjunto de habilidades, él podría tomar una parte de tus ingresos. Puedes cambiar de especialista en cualquier momento pagando el costo de contratación. Elige un especialista que se adapte mejor a las necesidades de tu equipo.
ver, un especialista en motores. Ahora ve a patrocinadores. Completa los desafíos del patrocinador durante un número específico de eventos para obtener premios adicionales y nuevas refacciones de camiones. Puedes seleccionar uno de los patrocinadores disponibles para firmar un contrato. Obtendrás más ofertas a medida que avances. Vamos a empezar con el primer patrocinador. Vamos a otro evento. A ver qué ganamos con los patrocinadores. Hoy, Kilgore, en el estado de la Estrella Solitaria, es la capital del mundo de Monster Truck. Lo que estás a punto de ver es una de las carreras más emocionantes del país. Preparémonos para grandes dosis de entretenimiento de alto octanaje.
Estamos en Foxborough, Massachusetts, y el estadio está a punto de reventar. Hoy veremos a los pilotos en una carrera clásica al estilo Jay Hood. Prepárense para el choque de titanes. Aquí en Minneapolis, las entradas al estadio se han agotado. La gente está entusiasmada y hambrienta de acción. Y otro concursante arrancó. De salto mortal hacia atrás. Lo consigue. El motor suena realmente extraño. Debió haber sido seriamente dañado. Ese fue un fantástico gran salto. Y de nuevo el camino después de un giro al frente. Un minuto más, el mejor estilo libre en este estadio hasta ahora. Intentando un salto mortal hacia buena velocidad y giro impresionante. Increíble giro de barril. ¡Lo salvó! ¡Qué monstruo! Es todo, se ha terminado el tiempo.
Y en Minneapolis, las entradas al estadio se han agotado. La gente está entusiasmada y hambrienta de acción. El Festival de la Destrucción ha llegado a esta extraordinaria arena y está por comenzar. Prepárate para el espectáculo. Otro concursante ha comenzado la carrera de estilo libre. ¡Destrucción total! ¡Eso debió haber dolido! Aquí viene salto mortal hacia atrás y termina sobre el techo. ¡Qué lástima! El camión aterriza de costado. Intentando un salto mortal hacia atrás, giro completo y un aterrizaje perfecto. ¡Wow! Salto mortal hacia atrás. Buena velocidad y giro impresionante. ¡Ay! Vamos a terminar la primera sesión de Monster Truck. Vamos a poner ahora otro juego. Uno de Shooter.